rinnaoperatsiooni tegemisel otseseid vastunäidustuseid ei ole, et tegelikult see sobib igale tervele naisterahvale. Küsimus on see, et kas talle seda on vaja ja kas ta tahab seda ise endale teha. Et konkreetset vastunäidustust välja tuua ei saa. Tavaliselt muidugi rinnaoperatsiooni võtavad ette need naised, kellel on väike rind, kas siis sündides juba, et rind polegi nii-öelda välja arenenud, või siis need naised, kellel kunagi on olnud väga ilus rind, aga lapsed on teinud oma töö ja tänu sellele siis tahavad tagasi saada nii-öelda seda lapseeelset seisundit. Või siis ka väga paljud naised tahavad saada sellist rinda, nagu neil oli nii-öelda lapse ootuse ajal või raseduse ajal, kus rind oli suurem ja väga paljud on ka teinud endast pilte ja siis tulevad selle pildiga, et tahaks samasugust saada. Et nendele täiesti teostatav selline rinnakohendus, et nad saaksid endale soovitud rinna. Mis puutub vanuselist piirangut rinnasuurendusoperatsioonidele, siis otsest piirangut seal ei ole. Kindlasti me ei taha lõigata alaealisi patsiente ja kui naisterahvas on 18-aastane, siis oleks ka tore, kui ta tuleks koos oma vanematega või vähemalt ema sellest teaks. Nüüd, mis puudutab vanemaid naisterahvaid, siis niisugune uus laine hakkab tulema nende naiste poolt, kes on umbes 45-aastased ja vanemad. Neid on päris palju, kes tahavad rinnasuurendust ja kõige vanem patsient meil on siiamaani 63-aastane, kes soovis seda ja tema tulemus sai väga kena, et väga rahul oli. Paljud naised kardavad tundlikkuse häiret, mis võib kaasneda rinnasuurendusoperatsiooniga. Tegelikult seda kartma ei pea, kui tegemist on kõige tavalisema rinnasuurendusoperatsiooniga, siis tundlikkus nii rindades kui nibudes võib ajutiselt väheneda. See on seotud selle survega, mis uus implantaat rinnale avaldab, aga reeglina see möödub kas paari nädala või siis maksimum paari kuu möödudes, et seda kartma ei pea. Peale rinnasuurendusoperatsiooni saab laps imetada täiesti normaalselt, et tavaline rinnasuurendus imetamisvõimet ei takista. Rinna loomulikus peale implantaatide panekut sõltub väga palju, milline seis oli naisel enne operatsiooni. Kui palju tal oli oma rinnakude, kui palju tal või kui suur oli ta rasvaprotsent, kuhu kohta see implantaat üldse pannakse, kui suur implantaat, et siin sõltub väga paljudest erinevatest asjadest. Aga ütleme nii, et mida oma kehaga sobiva implantaat naisele pannakse, seda loomulikum see tulemus jääb. Et siin on oluline, et ei pandaks liiga suurt implantaati. Et siis ta võib jääda kõva ja pinges, sest ta lihtsalt ei mahu sinna. Aga kui me paneme õige suurusega õigesse kohta, siis tavaliselt nii-öelda käega katsudes vahet ei tohiks olla, kas on oma rind või on implantaat. Rinnasuurendusoperatsioon on ikkagi operatsioon. Kindlasti ma ei soovita seda ette võtta kergekäeliselt. Kui selline mõte on, siis tuleb see põhjalikult läbi kaaluda. Mingid erilisi riske rinnaoperatsioon endaga kaasa ei too. Ei saa ütelda, et rinnaoperatsioon on teks ohtlikum kui tavaline plaaniline sonkaoperatsioon. Aga jah, tegemist on ikkagi operatsiooniga. Ja rinnaimplantaadid on täpselt nii ohutud, kui ohutud on kõik muud võõrkehad, mis te oma kehasse panete. Jälle väga hea näide võiks olla sonkaoperatsiooniga. Kui sonkaoperatsioonid näiteks kasutatakse võrku, siis rinnaimplantaat ei ole mitte ohtlikum kui see sama võrk. Rinnaimplantaat ei pea vahetama välja iga teatud aja tagant, et mõned kirurgid väidavad, et neid võiks välja vahetada iga 10 aasta tagant.
mingisugust konsensust selles ei ole. On leitud, et kui implantaat on hästi paigaldatud, naisele ta mingisugused probleeme ei tekita, siis teda lihtsalt sellepärast välja vahetada, et 10 aastat on täis, kindlasti ei pea. Sest ega ka rinnaimplantaadi välja vahetamine on jällegi uus operatsioon, mis on mingil määral uus risk ja kui selleks mingist põhjust ei ole, siis seda tegema ei pea. Me oleme näinud implantaate, mis on sees olnud 20 ja rohkem aastat ja kui nad on terved, nendega mingit probleemi ei ole, siis mina leian, et nad võivad seal olla ja seda leiavad ka väga paljud teised kirurgid. Rinnaoperatsioonist taastumise aeg on reeglil umbes 2 nädalat. Muidugi sõltub, kuhu implantaat pannakse. Kui implantaat pannakse lihase alla, siis on taastumine mõnevõrra pikem, sellepärast et lihase alla panekul lõigatakse väike osa rinnalihast läbi, et implantaat sinna ilusti ära mahuks ja see lihase valu on see, mida naine tunneb. Kui me paneme implantaati lihase peale, siis reeglina erilisi valusid naisel ei ole. Aga umbes 2 nädalaga peaks arvestama ja tööle võib naasta siis vastavalt sellele, kuidas iga inimese enesetunne on. Taastumisel tuleb silmas pidada seda, et tuleb nii-öelda aeg maha võtta, et ei tohi minna peale operatsiooni koju, hakkama tegema remonti või mingid muid asju, et tuleb võtta endale see aeg, tuleb soovitavalt lapsed kas siis saata vanaema juurde või siis lapsed on isaga või mida iganes, aga nii-öelda ei tohi hakata rahmeldama, et mul on see 2 nädalat ja mul on nüüd puhkus, see nii ei ole. Et tegemist on ikkagi operatsiooniga ja mida rohkem te puhkate ja kuulate arsti korraldusi, seda kiiremini te tegelikult paranete. Tavalise treeningrutiini võibki naasta, muidugi sõltub, et mida me treeninguks peame, näiteks iga õhtused jalutuskäigud võib juba neid tegema hakata alates esimesest operatsioonijärgsest päevast. Joosta ma ei soovita umbes 2 nädalat. Jõusaal on see, kui näiteks panna lihase alla, siis jõusaaliga võiks tõesti oodata mingi 2-3 kuud. Ja seda eelkõige rinnalihaste harjutuste pärast, et muid kohti võib treenida, aga rinnalihasega peab olema väga ettevaatlik. Et kui te selle treeningu käigus oma rinnalihast vigastate, siis see taastumisperiood jälle pikeneb vähemalt 6 aja võrra. Et selles mõttes tuleb kindlasti kuulata oma keha ja kui tunnete, et mingisugune treening või harjutus, mis te teete, on teile ebamugav ja valus, siis seda lihtsalt ärge tehke. Tänu implantaatidele rinnad ei vaju ära, vastu pidi. Tänu implantaatidele rinnad saavad tagasi oma endise kuju. ALCL on anaplastiline suurerakuline lümfoom. Seda on leitud rinnaimplantaatide kapsli sees. Haigus on üliharuldane. Siiamaani Eestis seda leitud ei ole. Selline haigus ei teki mitte ainult rinnaimplantaatide ümber, aga tekib ka teiste võõrkehade ümber, mida inimese organismi on paigaldatud. Jällegi näiteks songavõrgud. Selle diagnostika on suht lihtne. Tuleb käia umbes 2-3 aasta tagant ultrahelis. Kui ultraheli arst märkab mingisuguseid muutuseid rinnaimplantaadi kapslis, siis sealt võetakse vastavad koeproovid ja kui diagnoos saab kinnitust, siis ravi on implantaadi eemaldamine koos kapsliga. Rinnaimplantaadi haigus ehk PII ehk siis breast implant illness, sellest on nüüd palju juttu olnud. Teaduspõhist selgitus selle haigusele ei ole. Need kaebused, mida on osa inimesi kirjeldanud, nende süü ei ole konkreetselt tõendatud rinnaimplantaadiga. Samuti
erinevate kirurgide kogemused, kes on sellega rohkem kokku puutunud, ei saa kindlalt väita, et need sümptomid on seotud rinnaimplantaadiga. Samas ka omast kogemusest võin öelda, et peale rinnaimplantaadi paigaldamist valdav enamus naisi hoopis teistsugune haigus nimega breast implant happiness. Ma arvan, et enne rinna suurendusoperatsiooni peab naine kõigepealt selle enda jaoks läbi mõtlema, kas ta üldse tahab seda teha. Ja ta peab olema valmis tüsistusteks ja komplikatsioonideks, mis võib operatsiooniga kaasneda. Et kergekäeliselt ei maksa teha mitte ühtegi operatsiooni. Ja kõige olulisem ongi see, et inimene oleks selleks ise valmis.